الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тховса кхозлагӀа дарс ю вай, العقود الجمان في دروس شهر رمضان бохуш долу жайни чуьра. Жайни яздинчо боху, حفظه الله, марха, цуьнан мархин дозаллаш дуьйцучу меттигехь, فإن الصيام له فضائل كثيرة وردت بها الآثار وتواردت بها الأخبار، ومن أبرز هذه الفضائل, бакъала марха шен сов дукха дозаллаш долуш ду, царах даьхкина дуккха Къуръан аяташ, пайхамар хьадисашкахь, عليه الصلاة والسلام, цуьнан дозалла дуьйцуш карадо хьуна. Царах къаьстина долчарах ду, АллахӀа تبارك وتعالى и марха массо а умматашна тӀедиллина хилар. Дала цу хьокъехь боху, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах, парз дина тӀедиллина шуна марха кхабар, мархин баттахь, шул хьалха дӀабаханчарна тӀедиллина хиларе терра, لعلكم تتقون, шу Делах кхерийтархьама. ТӀаккха, ولولا أنه عبادة عظيمة لا غنى للخلق عن التعبد بها لله وعما يترتب عليها من الثواب ما فرضه الله على جميع الأمم. Иза и сов доккха деза Ӏибадат и дацахьара, иза ца хилча ца долуш долу, ца хилча ца долуш долу Ӏибадат и дацахьара, Далла герга вахар новкъахь, лайна декъала хилархьама. Иза массо а умматашна тӀедиллина хир дацара иза. Цо гойту вайна иза, и массо а умматашна тӀедиллина хиларра, иза сов деза Ӏибадат ду иза, декъала хила луучунна, декъазаллонах кӀелхьарвала луучунна, Далла герга вала луучунна, дона цуьнгахь ца хилча ца долуш долу, оццул деза Ӏибадат ду иза. Цо гойту вайна иза, хӀокху умматана тӀедиллина ца Ӏаш, хьалха дӀадахана долчу умматашна Дала парз дина тӀедиллина хилла иза. ومن فضائله, иштта дона цуьнан дозаллех ду, АллахӀа تبارك وتعالى къастийна иза кхийолчу Ӏамалшна юккъехь. Ша ву цунна ял луш аьлла, вай хьалха къамелехь дийцира и хьадис, оцу хьадисехь, وأنا أجزي به, ша ву цунна ял луш верг, боху Дала عز وجل. ТӀаккха кхийолчу Ӏамалшна АллахӀ ву ял луш верг, амма дона иза со ву цунах ял луш верг аьлла Дала и къастийна хилча, цо хоуьйту вайна, цуьнан ял сов йоккха юйла. Цул хьалха кхийолчу Ӏамалшна Дала хьахийна йолуш йолчу йолалла иза йоккха юйла. Оцу хьадисехь Дала аьлла, хӀора, пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام, хӀора Ӏамал шена 10 дикан тӀера, иттан тӀера 700 тӀе кхаччалц дика луш ю Дала. ТӀаккха марха доцург, тӀаккха мархин хьокъехь, وأنا أجزي به. ТӀаккха Дала аьлла, эццигахь ша ву цунна ял луш верг аьлла. Цо гойту вайна оцу 700-налла иза дукха хилар, оццул сов деза Ӏибадат ду иза. Иштта мархин дозаллех ду, марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьажа, иза Далла гергахь миска хьожалла хаза хилар. Имам аль-Бухарис, имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь, Абу Хурайрата رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: والذي نفسي بيده, пайхамар боху, шен са карахь долуш волчуьнца АллахӀца дуй ма бу ша, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك. Марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолуш йолу хьожа, иза АллахӀан гергахь миска хьожалла хаза ма ю. ТӀаккха иза марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа, иза цунна шена, и воцчунна, кхечунна иза дегаза хеташ елахь а, АллахӀан гергахь дона хаза ю и хьожа, АллахӀан дукха езна ю иза, хӀунда АллахӀан муьтӀахь хиларра цуьнан лар ю иза дона, оцу лайнера гучуйолуш. Дийнахь меца Ӏаш ву, яа юуш вац, и хи молуш вац иза дона, тӀаккха дона, цуьнан зорх чуьра, желудок. Цу чуьра йогӀуш хьожа ю иза, тӀаккха дона, Далла муьтӀахь хилар бахьана долуш хила ду-кх цунна иза, цундела и ду Далла, АллахӀан дукха дезаш дерг, تبارك وتعالى. ومن فضائله, иштта цуьнан дозаллех ду дона, марха кхабаро дӀадахана долчу къиношна дона, къинойх цӀанвеш хилар. Вай сийсара а дийцина долчу хьадисехь: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Делах тешаш а волуш, ял хиларе сатесна а волуш марха кхаьбниг мила велахь а, цунна дона дӀадахана долчу, цо летийна долчу къиношна цунна гечдеш, цунах цӀанвеш хир ду иза. والمراد بالتكفير هنا تكفير الصغائر, кхузахь и хьанах цӀанлуш ву иза дона, и цӀанваларх лууш дерг иза кегийчу къинойшах цӀанвалар ду цигахь лууш дерг. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин ламаз а, цхьана рузбанера вукху рузбане кхаччалца, тӀаккха цхьана мархий баттера вукху мархий батте кхаччалца, уьш ша дона, и парзнаш дона цо кхочушдича, مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Иза цу юкъахь долуш долчу къинойшах цӀанвеш хир ду и Ӏибадаташ даккхийчарах и ларвеллачхьана, аьлла. Оцу хьадисо гойту вайна цигахь лууш дерг шега. Цо Ӏибадаташ кхочушдарца, цуьнан ларвалар кегийчу къинойшах, цӀанвалар кегийчу къинойшах ду, амма даккхийчарах ларвала везаш ву иза тӀаккха. ХӀокху баттахь цо тоба дичхьана, даккхийчарах, кегийчарах, иншааллахӀ, царах массарах дӀацӀанвалар ду цунна. ومن فضائل الصيام, тӀаккха иштта мархий дозаллех ду имам аль-Бухарис, имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь, и марха кхобуш волчунна ялсаман чохь шен къаьстина цунна неӀ хир ю аьлла. إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, ялсаман чохь неӀ хир ю, Райян олуш, оцу чу дона марха кхобуш берш гӀур бу цу чу, уьш боцурш гӀур а бац цу чу аьлла. ТӀаккха мархий дозаллех ду, и марха хьуна турс хилар, хьо ларвеш цо хилар, щит оьрсийн маттахь аьлча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «الصيام جنة», аьлла, марха иза ларвалар ду, хьо цо ларвеш ву вон долчу хӀуманах, иштта дона. Хьоьга, хьайга дона, пайхамар дина весет ду, Ӏалайхиссалату вассалам, марха долчу хенахь боьха къамелах ларлойла, дойнах ларлойла, и хьоьга цхьаммо бага леяхь, я хьох цхьаъ дона лата гӀерташ, хьуна чу гӀерташ хилахь, я хьох леташ хилахь, «فليقل إني امرؤ صائم», со марха долуш ву олийла ахь. Иштта мархий дозаллех ду, оцу марха кхобуш волчунна шиъ хазахетар хир ду аьлла. فرحة عند فطره بتمام صومه, цо марха достучу хенахь, шен марха кхочуш хилла, шен достучу хенахь цунна хуьлуш йолуш йолу, цуьнан хуьлуш долу самукъадалар а, кхана долуш къематдийнахь цунна цунах карон йолуш йолу ял, цунах самукъадалар а, и ши хазахетар ду цунна оцу мархица. Сийлахь волчу АллахӀа аьтто бойла вай кху мархий баттахь, АллахӀана лиъна ма-хиллара дона марха кхаба а, дийнахь марха кхаба а, буьйсанаш ламаз ден а, цу мархах шен лайшна АллахӀана лиъна долуш долу массо а дикангахь садовлар тӀехь аьтто бойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.